wabarakatuh. Rakan-rakan mandum nyang dirahmati Allah. Menanggapi bacut masalah rapat Muallimin. Nyan na kheueh rapat nyang dipeugét lé pihak-pihak Indonesia nyang dibalot ngon casing perjuangan. Artinya, uroe nyoe, meunyoe awak ex Tripoli jak peuduek rapat, nyan meunyoe awak ex Tripoli nyang mantong meuideologi Aceh Merdeka ijak keunan sama dengan ka dijak sampôh ideologi. Meunyoe memang nyang kon meuideologi Aceh Merdeka ka ipeubloe, nyan hak daripada pengkhianat. Oke? Nah, ketika na statement saboh teuk ulama, ulama hana menyangkut ngon perjuangan teuh. Maaf-maaf lôn peugah, tanyoe beusterilisasi dah seumiké. Ulama menyangkut dengan akidah. Perjuangan menyangkut dengan ideologi. Meunyoe ulama nyan na meuideologi, oke. Tapi tawi jaroe padub droe ulama nyang na meuideologi ngon Aceh Merdeka, uroe nyoe jeuet tatanyong bak droe bansa Aceh mandum. Na salah gobnyan hana. Gobnyan ka geumeuideologi ngon ideologi Indonesia. Geumeuagama deungon agama Islam. Nyan hak gobnyan. Jadi harôh tapisah-pisah uroe nyoe. Meunyoe ulama nyang jak keunan ureuëng Aceh ngon ideologi Indonesia ngon agama Islam, nyan hana peue teuharab peukara Aceh merdeka bak gobnyan. Hana peue teuharab peuseuleusoe peukara Aceh. Ngon lheueh nyan meunyoe hinan tacok keusimpulan peukara MoU. Meunyoe uroe nyoe tapike dalam konteks huköm, tabaca seucara realitas politik, meunyoe MoU nyan hana lom seuleusai, beurati tanyoe jeuet tapeuteubiet udi uroe nyoe leubeh kureueng meu-15, meu-3 ribée krek, tapi han jeuet jipeumbak, kareuna ka lheueh damé. Nyan gohlom seuleusai ukeue. Artinya, gohlom seuleusai awaknyan MoU. Jadi, awaknyan han item gohlom seuleusai. Ipeuseuleusai ata droe meureupah-reupah, teuka icok saboh keusimpulan seucara humanis, seucara huköm, meureupah-reupah peuseuleusoe, soe nyang peunteng peuseuleusoe. Nyan beu-ék neubaca, Teungku. Teuntang lôn tanggapi video Teungku Son bacut, ka ikoh peujuangan. Kon ikoh Teungku Son. Nyan dikueh sampoe u kheue-kheue. Sampoe u kheue, sampoe na nyang jeuet keu seulimong ipeuhabéh. Sehingga Aceh ka rhot diyueb titik nol peujuangan. Lam hal nyan, uroe nyoe nyan na kheueh saboh peurjalanan untuk geubi jalan keu geutanyoe udeb, supaya tatem peubuet, tatem peuyum bansa teuh. Tapi uroe nyoe dalam peurjalanan politik, tanyoe ikeue teuh ka deuh tembok-tembok nyang cukup rayeuk, tapi nyan hana peue nyang beuputôh asa. Mandum-mandum nyan, apabila tapeubuet ngon saboh keuyakinan, mudah-mudahan keuyakinan nyan akan jeuet keu saboh nyang nyata dikeue geutanyoe udeb. Di lam hal nyan, peureulée ta-analisis politik seucara transparan dan ilmiah. Meunyoe kon lagée nyan tapeujak buet, sehingga buet-buet geutanyoe teutab hana sama deungan, hana saboh keusimpulan nyang jeuet tapeujak untuk langkah ukeue lom. Mudah-mudahan ngon taseumiké nyang leubeh gleh, tanyoe akan jeuet tapeujak buet nyang leubeh jroh. Lagée tatanggapi masalah ureuëng inong bak kuburan, bak kantô wali nanggroe. Geuyue jak gobnyan keudeh u, geupeugah u bak meuseujid. Hana urosan. Hana urosan seumeujid ngon merdeka nanggroe. Hana urosan. Pakon tapeugah meunan? Merdeka nanggroe asgarah seucara diplomasi. Hana urosan jak boh ie Yasin lam minyeuk Honda, lam tangki Honda, han item. Na wasaé droe maséng-maséng dalam agama. Nyan apa bangai nyan ka geupeugah nyang peunteng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan payah geujak beuet ilée. Teulikai tanyoe ka lheueh takheun la ilaha illallah, nyan tanyoe pat taduek, putra aturan. Meunyoe han, han jeuet takheun la ilaha illallah nyan. Lagée contoh seudeurhana jih Teungku, sidroe mualaf di agama Islam, watée lheueh tapeuucab la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, itanyong laju bak tanyoe, "Pat lôn duek laju?" Peue atra atoran. Jadi, meunyoe dalam sistem beragama, nyan geukheun rububiyah, Rabb, pengakuan dalam hati tanyoe, lheueh nyan wataniyah, teumpat, dan uluhiyah, nanggroe. Nanggroe nyang na meuatoran. Di lam hal nyan, meunyoe droeneuh rakan-rakan mandum hana muphom peukara ideologi, peukara tatanan politik, nyoe neuiem. Sigoe teuk lôn peugah neuiem, sesat umat. Lôn na lôn peuteubiet statement. Intelektual meunyoe hana muphom agama, iem peukara agama. Tokoh agama meunyoe hana muphom bah politik, iem bah politik. Sesat politik ureuëng. Nyan muphom tanyoe mandum. Nyoe jak sikula ka trok u langét. MoU ka meuakhé 31 Maret 2006. Gadôh peugah MoU lom. Putôh beunteut lam kaca minyeuk angén. Nyan hana leubeh lagée ureuëng rhah kaca minyeuk angén rot luwa. Kok gleh ka geurhah, peue geurhah, keu rot dalam geurhah. Jadi lam hal nyan, tanyoe harôh beutôi-beutôi jeli dalam tabaca situasi politik deungon beutôi-beutôi ilmiah. Lakée meu'ah Teungku, rakan syedara mandum, kadang mungken hana neuteu'oh deungoe, nyoe lôn lakée meu'ah, tapi nyang lôn peugah nyoe beutôi. Jadi, kru seumangat, kon ngon rasa teubakôt, kon ngon rasa teukabô, lôn adalah aneuëk bansa nyang peureulée beujroh mandum. Meunyoe teukeudi salah lôn tuan peugah, neutanggapi dan sama-sama tamusyawarah untuk tamita jalan nyang beutôi. Amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.